Je m'appelle Blandine. Et les connards ont trouvé toutes sortes de rimes pourries avec mon prénom. Mais c'est pas eux qui sont assis là où je suis assise. C'est moi et moi seul. C'est pas eux qui filent à travers la nuit dans une voiture volée. C'est moi. C'est pas eux qui sourient. C'est pas eux, c'est moi. C'est pas eux qui se marrent et qui sentent monter l'exta en regardant défiler les arbres à 110 km/h. C'est moi tout ça. C'est moi et c'est pas eux. Moi je ne suis pas dans un canapé merdique, avec une vie merdique, en train de regarder des films de merde pour oublier mon boulot pourri. Moi un boulot j'en ai pas. J'ai pas non plus de canapé, pas de télé, d'appart, de mec. Je n'ai rien. Je ne suis pas comme tous ces connards. J'ai une voiture volée, de la drogue dans mon sang qui cavale à tout berzingue, et Samy à côté de moi. Et c'est tout ce dont j'ai besoin pour cette nuit. Je suis assise côté passager et je regarde droit devant. Je regarde la nuit, les arbres défiler. Je regarde la départementale et la campagne prise dans les phares. Samy ne parle pas, il conduit concentré. J'ai envie de le regarder mais je ne regarde pas. Ça n'est pas le moment. Il est sérieux comme un pape, c'est un héros de film, c'est un héros de jeu vidéo, beau et tout entier dédié à sa tâche. Je ne sais pas où on va. De temps en temps je perçois l'odeur de son parfum mêlée de sueur piquante. Lui non plus, il n'a aucune idée de notre destination. On s'en fout, on s'en fout. On va péter le moteur et après on baisera. On s'en payera une tranche. Ça ira bien comme ça. Par la fenêtre ouverte, j'écoute le bruit du moteur, je crie et je n'entends pas le bruit de ma voix. Nous allons plus vite que le son. Nous sommes dans un putain de vaisseau spatial. Nous sommes une foutue comète. Nous sommes lancés à travers le néant. Nous sommes tirés d'un canon et nous filons loin de tous les cons. J'ai 26 ans et une grosse poitrine. Les mecs aiment souvent se branler contre. Moi, ça n'est pas ce que je préfère. J'ai 26 ans et une grosse poitrine. Blandine a une grosse poitrine et j'ai une grosse poitrine. Et je ne vois aucun problème à la montrer. Tout le monde l'a vu, ma poitrine. Tout le monde la connaît. Tous ces connards qui disent que je suis débile, que je suis attardé. Tous ces connards l'ont vu. Tous ces connards se sont branlés en y pensant. Je sens la drogue monter. Je sens une excitation et une angoisse en même temps. Comme une main sur ma nuque, chaude, et une autre dans mon ventre. Éteins les phares, je dis à Samy. Et nous nous engouffrons dans le noir. Nous nous enfonçons dans la nuit, à la vitesse d'un avion à réaction, d'un vaisseau spatial, d'une balle. Je bascule en avant. J'attrape le tableau de bord de toutes mes forces, je souris à la route. L'impression qu'elle se jette sur moi, que le monde est un vent contraire qui souffle à 200 km/h. Plus vite, plus vite. J'écoute le bruit du moteur qui s'emballe, j'écoute le bruit de l'air que nous transperçons, les vibrations de la voiture dans tout mon corps, mes tétons durcissent. Nous sommes lancés comme une torpille, et nous n'allons nulle part. Nous allons au bout du monde, nous sortons du monde. Dans le noir qui n'est pas tout à fait noir, à cause de la lune et à cause de la drogue, je perçois des formes. Je vois des fantômes. J'entends même le vent qui essaie de me dire des trucs, mais ma concentration n'est pas assez grande, et puis je pense à des oiseaux. D'abord des oiseaux incroyables, des cracoucas, des oiseaux géants, et puis des hiboux. Ce serait terrible de voir un hibou là, ce serait incroyable qu'un hibou nous percute. Il apparaîtrait d'un coup, sorti d'entre les arbres, flashé par les phares, les ailes écartées et le bec grand ouvert. Ses yeux affolés, le bruit du choc, et Samy qui panique, la voiture qui part en zigzag pendant quelques secondes, pendant que le sang recouvre ce qui reste du pare-brise, et gicle en même temps que des plumes dans l'habitacle, pendant que nos cœurs s'affolent et que nos poumons se vident de leur air, que les pneus crissent, que le ciel tourne comme une toupie au-dessus de nous. Je nous imagine ensuite la sueur qui commence à sécher dans le froid, en train d'examiner les dégâts, notre cœur qui bat, nos jambes molles, notre cerveau vide, le moteur qui cliquette dans le silence revenu, des plumes qui volent autour de nous comme dans un western, et le hibou disparu, son cadavre sur la route, 10 ou 20 mètres derrière. Tu aurais envie de moi? Si j'étais couverte de sang, tu aimerais ça, mes nichons tout rouges dégoulinants? Il me regarde et fronce les sourcils. Couverte de sang, rouge sombre et gluant, couverte de plumes blanches, sa langue sur mes seins, ses dents, ses doigts qui tracent des sillons dans le sang sombre et épais comme du pétrole. Va plus vite, va toujours plus vite, il faut toujours accélérer. Il rit, il accélère, il ne parle pas beaucoup. Je me demande ce qui se passe dans sa tête, et je trouve dommage qu'il ne soit pas dans la mienne. J'aimerais quelqu'un dans ma tête, j'aimerais quelqu'un qui sache avant moi ce que je pense. Est-ce que quelqu'un comme ça pourrait exister? Est-ce que ça ne foutrait pas la trouille au bout du compte? La lumière plus vive d'un coup me blesse les yeux, me contrarie la montée. Pourquoi tu remets les phares? Éteins les phares. Ça me donne froid les phares, j'ai l'impression que mes parents vont débarquer et m'engueuler.
J'ai l'impression qu'ils vont me punir, m'enfermer dans ma chambre. Il y a un village. Tu te sens comment, ça va? Ça monte. J'ai des fourmis partout, c'est cool. Tu peux me rouler un pétard? J'ai envie de fumer. Il y a tout ce qu'il faut dans ma veste. Attends un peu. J'ai envie de faire quelque chose d'abord. Je me mets à genoux sur le siège, pieds nus, contre le dossier. Des frissons qui me remontent jusque dans la nuque. Penché en avant, le visage presque écrasé contre le pare-brise. Cramponné au tableau de bord, j'écarquille les yeux. Je voudrais ne plus jamais les fermer. Je vois tous les détails dehors. Tous les détails saisis par les phares qui foncent vers moi. J'ai la bouche ouverte, la bouche grande ouverte. Je pourrais tout avaler, avaler tout le décor, le monde entier. Je mouille. J'ai les tétons endurcis. Fonce, fonce, ne t'arrête jamais. Il pousse un cri un peu sauvage qui l'espace d'un instant me coupe de ma montée, mais ça va mieux aussitôt et écrase l'accélérateur. Le bruit de sa voix, le bruit du moteur qui s'emballe, pénètre directement dans ma moelle épinière, fonce au cerveau et m'allume tous les neurones. Tous mes muscles en prennent pour leur grade, tous bandés, tendus, caressés par un courant de chaleur. J'avale une grosse goulée d'air, et l'électricité crépite au bout de mes doigts et nous traversons le village comme une bombe. L'exta fonce à travers mes veines, mes nerfs, mes synapses, à la même vitesse. J'ai l'impression d'être un nyctalope, et aussi d'entendre la moindre nuance sonore, le moteur, les grognements de joie de Samy, les pneus sur le goudron, le sky des sièges, une putain de symphonie, et tout s'accorde pour me faire jouir le cerveau. Les maisons saisies par les phares, c'est d'une beauté qui me coupe le souffle. Tout est plat et lumineux comme un décor de théâtre, tout est mystérieux et poétique. J'ai envie de voler, de traverser le toit, et de foncer comme Superman. J'ai envie de faire 15 fois le tour de la Terre en une seconde. J'ai envie de sauter sur Samy et de le baiser à mort pendant que la voiture fonce dans le vide, sans jamais rien rencontrer que le ciel noir et les étoiles. D'un coup, je me demande à quoi ressemble sa bite, à lui, et quel goût elle peut avoir. Le sang dans mon corps cavale, aussi vite que cette putain de voiture, et en quelques secondes, le village n'est plus qu'un souvenir. L'excitation retombe un petit peu. Je sens toute l'électricité refluer de mon corps, revenir au centre, au cerveau, au rein, au ventre. Je suis un vaisseau, en train de quitter l'hyperlumière. On retrouve la route, le noir, la campagne, les arbres qui sont alignés le long de la route. Je souffle lentement. Je suis hypnotisé par la régularité et la profondeur de mon souffle. J'adore ce son. Il se mélange bien avec le bruit du moteur et le décor. Je caresse le siège du bout des doigts, et puis de la pomme, sensation terrible. Samy éteint les phares, ralentit, roule moins vite. Il a raison, il a bien fait. Ça me fait redescendre encore un peu. Juste ce qu'il faut. Juste assez pour être bien, vraiment bien. Il tourne la tête vers moi et sourit. Il va pour parler, mais d'un regard je lui fais comprendre que j'ai compris et que ça n'est pas la peine de parler, qu'il ne faut pas parler. Me pencher en arrière pour choper sa veste, sensation extrême ça aussi, comme si la grande roue partait à l'envers, dans toutes les dimensions à la fois. Je mets au moins 10 minutes à rouler le joint. La flamme du briquet me crispe un peu, mais ça ne dure pas longtemps. Et puis l'odeur du shit que j'effrite m'apaise. Ça va, je suis bien. Je suis bien. Je suis coupé de tout, du futur, du passé. Je suis même coupé du présent, je crois. J'ai les mâchoires serrées, les yeux comme des soucoupes, je transpire. J'ai les mains moites. Ça rend pas l'opération en roulage très évidente. Quand c'est terminé, je le lui tends, et ensuite je me laisse aller, je me laisse glisser le long du siège. Le faux cuir me caresse le dos, et j'ai l'impression que ça dure des heures, que je descends et remonte le long d'un toboggan. J'ai la tête renversée et je regarde le plafond. À la périphérie de mon regard, j'ai juste ce qu'il faut de mouvement, de route, d'arbres. De temps en temps, je bouge les yeux et je vais dans le ciel tout au fond. J'ai l'impression que plus rien ne bouge, que plus rien n'avance, que nous sommes dans une extase infinie, animée de vibrations, de douceur. J'éprouve une extase molle, et je sens aussi revenir les pensées. Je crois que je suis en train de descendre. J'hésite à reprendre un cacheton, mais je ne veux pas baiser, en étant trop perché. Je ferme les yeux un moment, je les rouvre. Le ciel est toujours pareil, toujours noir. J'ai 26 ans, et le ciel n'a jamais changé en 26 ans. Tous ces connards, ils ne m'aiment pas, ils ne m'ont jamais aimé. Ça fait 26 ans qu'ils me prennent pour une gourde qui ne comprend rien, pour une salope, pour une tordue. Ça fait 26 ans qu'ils bandent tous pour moi, les jeunes, les vieux, les moches, les canons, tous, qu'ils bandent et qu'ils me méprisent. À croire que ça les dévalorise, ces connards, d'avoir vu la trique pour moi. Et c'est pas maintenant que ça va changer. Samy me tend le pétard. Je décline d'un mouvement de la tête tellement doux que je ne suis pas sûr qu'il a vraiment eu lieu. Tous mes muscles sont tellement au repos, massés par les vibrations de la voiture. Au moindre micro-mouvement que je fais, je sens l'air qui résiste, qui s'enfosse comme une matière molle et élastique, douce. Les étoiles ne bougent plus, le ciel ne bouge plus. Je me demande depuis combien de temps nous sommes arrêtés.
Je ne suis même pas certaine que nous soyons arrêtés en fait, mais un coup d'œil sur la gauche me le confirme. Samy n'a plus la main sur le volant. « Ça va, dit-il, tu vas bien ?» Je hoche la tête et fais un sourire, mais mon corps est tellement apaisé que je ne suis même pas sûr que ça se voit. Je ne peux bouger qu'en pensée, mon corps est inerte et tellement bien. Je n'ai pas envie de parler. Je respire l'odeur du pétard, je regarde les volutes de fumée remplir l'habitacle et dessiner des formes éphémères et belles. J'ai la mâchoire qui se serre, j'ai soif, mais en cet instant précis je suis absolument incapable de faire un truc aussi compliqué que boire de l'eau froide. 26 ans, qu'ils me prennent tous pour la dernière des putes, la dernière des connasses, et voilà que je viens de leur porter le coup de grâce, en me tirant avec le premier voleur de voiture venu, et en plus un arabe. La fille maudite je suis, ils vont tous se signer en prononçant mon nom. Non, ça ne va pas s'arranger maintenant. Ça ne va plus jamais s'arranger, plus jamais. Mais ça n'est pas comme si je voulais que ça s'arrange de toute manière. Ça n'est pas comme si je voulais faire amende honorable. Ça n'est pas comme si je voulais un tel truc. Je ne veux plus rien d'eux. Je ne veux plus rien avoir avec eux. Tout ce que je veux, c'est qu'on reparte bientôt. J'entends le cri d'un oiseau de proie, un cri bref, aigu. Je ferme les yeux un instant. Mes pensées sont un peu plus claires. Je me sens un peu moins perché. Je me demande quelle heure il est, depuis combien de temps on roule, si nous sommes loin. Et puis je me demande loin par rapport à quoi, et ça me fait rire. En tout cas, il fait encore nuit. Le bruit du démarreur et l'embrayage me figent un instant et j'ai envie de dire à Samy d'arrêter ça, mais passé ce bref moment de stress, je retourne à la paix, et la voiture avance, doucement, et le bruit du moteur se stabilise, et le ciel bouge à la bonne vitesse. Tout va bien, tout va bien. Je respire normalement. Mes sensations visuelles, tactiles, auditives ne sont plus aussi exacerbées. Je cale mon regard sur le ciel. Les vibrations de la voiture sont toujours aussi bonnes, mais maintenant c'est davantage dans le genre shiatsu que dans le genre expérience cosmique. Je me concentre pour trouver la force de parler. Il y a à boire ici ? Non. D'avoir bougé, parlé, réfléchi, voulu faire quelque chose, utiliser ma conscience et ça relance la drogue, et je subis une deuxième montée moins forte que la première, mais comme j'étais déjà assez haut, je me retrouve à nouveau à bloc, collé au plafond, ça fait du bien. Je recommence à caresser le siège avec mes pommes, je recommence à penser aussi, à penser à tous ces connards. Peut-être que je ne devrais pas, mais j'ai du mal à m'empêcher, je n'ai pas assez de force pour me fermer à quoi que ce soit pour l'instant, tous ces connards, tous ces foutus connards. En me concentrant sur la route, sur le moteur, sur les arbres qui défilent, je peux les sentir s'éloigner, et ça me fait du bien, ça me fait un bien fou, à commencer par mon beau-père, le premier. Blandine, elle est pas maline. Combien de fois je l'ai entendu ça ? Pendant toute mon enfance, je l'ai entendu. La première fois, je devais avoir 8 ou 9 ans. C'était la première fois qu'on faisait rimer mon nom. Je m'en souviens, j'avais trouvé ça drôle, j'avais trouvé ça gentil. À l'adolescence, ça s'est corsé. À l'adolescence, les rimes sont devenues moins marrantes, plus humiliantes.